suba lesu, Mas. Lan jani makolem. Mémé, masa beli jani nak makolem? Hari jam 7. Nawang nak kangen, biar sing ngundang waktu yang aja makolem, Rai. Ke kolam berenang. Adi kemu. Makolem. Sing aja. Uli mana tu makolem? Kolam renang. Abobo, aja abobo, ya, Rai. Aja, aja, bobo. Ina bobo, aja, ina bobo. Mangkin beli, mangkin bobo. Aduh, mangkin. Wau, saya jam 9. Suba, suba, yang tadi bareng. Sing dadi, saya desa raya aja. Apa jam 9? Aduh, sareng aja, yén jam 10 ya. Seduk jam. Beli, jani dong, yang jangkut, ya. Mémé, mémé. Adi mau mémé, jadi jauh, jauh dari kubu ya, mémé. Sarai. Jangan, jangan. Gelah lakar makolem. Mémé. Sarai ke pewaregan. Ah, tugas ingetan. Tugas ingetan. Ingetan enang beli. Durung tiang masih demak, mejak blitut ampun. Itu sambilang di pewaregan makangen-kangenan. Ah, jadi tiang mrika. Bener. Yéning gentong, titiang ngiring déwas manunggal déwa. Boleh kelihatan asalkan jangan rintik. Sakadi taler baos Palungguh Cokor Déwa, yadiastun ten nyidang galah. Melajo mangkin, pilih punapi ento. Nah, ayo niki. Tugas ini ya ini. Kaukin sisiané makejang. Wénten tel baos Palungguh Cokor I Déwa. Titiang jagi ngiring-ngiring tenatin tiang sami. Lautang, lautang, lautang. Aduh, Palungguh Cokor I Déwa. Nah, Luh, Luh, adin mbok para sisia ajak makejang, Luh. Dong dadabang, dong dadabang, agan I Déwa né to tanjung, tanjung kancet to, Luh. Tangkil, tangkil ring Ida Hyang Betari, Luh. Nah, nah, itu betul. Niki sami sampun tangkil niki. Yén kéné konyangan sisiané terlambat, aku pasti ada merebonding. Nggih, ulian merebonding nika sampai ulung nika di trotoar wau. Wénten kados prit, wénten. Kepupungan bangun kan. Nggih. Ini ngereh. Wateking sisia, sisiaku pada sama begitu. Enak aku matur apa kita mangkin? Apan mémé kepandungan nurut anu wané desa bangun. Nah, matur, matur. Nah, cening-cening sisian mémé ajak makejang, pada dingeh yén baos mémé né. Duaning mémé kasengkawan adan kapandung pinaka pisakan mémé né. Rapi mangkin. Sapunika baktin sisia duwé. Yén ring jani déwa dadi sisia dini, suba maan peplajahan pangléakan. Yén jani déwa sing sida lakar nulungin mémé, aji peplajahan ané suba baang mémé. Nito ni déwa dadi sisian Walu Nastiti. Ya. Kénkén, ngidang jengahang jani jengahang. Kénkén ni déwa, prasida i déwa ngiring Ida Hyang Betari apa sing, pang sing ngapung i déwa uling cenik i déwa mlajah ngléak. Dini édéng jani bakti ring Ida. Kénkén. Nah, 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 ya. Ini sapuniki ni. Aliang-aliang ini, rakan ini udah tongos. Sing dirugi, perlu nyuti rupa, nyuti rupa, dia udah rupa. Nyatur buana tongos ini udah, tau tak? Nah, gitu ya. Ingatang, ingatang, kagak lari déwané. Apa semua berbicara ini yang menarik? Nah, ingatang, kagak lari déwané. Nah, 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 gitu, gitu. Ya, apa nama kita? Angin ini udah. Ampun. Ampun, Ri. Alunan, ampun, alunan. Durus sampun jujur. Ring Januari, sané wénten ring Peteluan. Terus uang ring mobilé, Pak Dé. Tidak penusangan, terus sampun nunggahang ring mobil, sané sampun kasiagaan. Makin, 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 makin. Maju, maju, maju. Alon, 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 alon. Udah enggak, udah enggak, udah enggak. Udah enggak, udah enggak. Maju. Palir, palir, palir. Ngelarakan kerupuk karaksa. Eh, ané ngaénang kerupuk keris jagung. Jagat. Nah. Wong ngelarakan lu. Sakarané buta balik kanang prajukan. Eh, ané penekané buta makejang. Macam buta kapiraga. Woi, ini pradén dadi buta kapiraga. Kapiraga. Wah, pada somya kaingan itu kayu kaingan. Somya, somya ini. Sang Hyang Panca Maha Buta juga. Sang Hyang Panca Maha Buta benar. Somya ibu ingat itu anggur beda dulu. Nah, ada jawab berbeda, somya. Kadang-kadang jalan ini. Huh? Om Hyang Sang Suara yang masuk. Tangan Prabu yang masuk. Batang Mahadewa yang masuk. Bang Om Wisnu yang masuk. Yang Yang Prabu yang masuk. Waduh, Raja! Ya, waduh, Raja! Wah, apa nak kalah, nak keluar sana. Ya, Lawan kita punya apa yang praja ora lho. Yén mati nyeri dewa jani. Warahakna. Mahori maraya marang kanang jagat raya. Jak orang san ané ngematiang ukuh dan dewa dene. Ané hak yano manih manguri. Ulun weruh marang kanang sahane sisian. Nah, bapak dane Sumberawan, yén sisiannya ini. Aku udah nyai ngelas sisio. Ya, rarung asuh wara nugrahan Hyang Paduka Batara Brahma. Nah, ya, rarung ya, mah nugrahan Ida Batara Brahma. Were kana Sang Batara Kusuk asuh wara nugrahan. Ya, nugrahan Batara. Ira nanak Hyang Ratna Mangali. Ira masih pianak Ida Wone Hyang Ratna Mangali. Asuh wara nugrahan Batara Hyang Guru. Boleh, nugrahan Ida Guru. Sira walu nateng ira. Walu nateng ira. Asuh wara nugrahan Sri Hyang Durga Bhairawi. Hyang Durga Bhairawi, ané mapica. Tadi dadi kene. Yatna yatna luwih sinalika ngomong kudu pramana kaya kaya. Lah, ngisiang angkihan dewane, urip i dewane. Sorakan kumbang roang. Iya, iya. Yatna yatna. Iya, iya. Apa aku mayang kan wis mari hormat. Yen terus aku mriko mangke jak manu. Basmi niku wajib balune ya. Alon-alon Gusti Patih. Boleh cing ya? Mau kejar, Pak. Oh, ini mau gulung-gulung mati apa? Terus, abdi nuwun tabakan kasayangan Ida Betara. Lungsur nunas titiang, ledang, mangda krama taler, yang tukang pecalang duit, yang wénten ring Sitra Adat, ledang mangda kasarengin, napi persaingan, mangda prasida Ida Betara Sakti. Ratu Ayu tedun napak pertiwi, mamargi antar dan labda karya. Ngiring sareng-sareng. Tunas lungsur titiang Ratu Ida Dané sareng-sareng. Abih puniki persaingan, persaingan Ida Betara. Udah, biarkan, biarkan. Aduh. Wah, sedih juga.